Oke, bismillahirrahmanirrahim. Dalam hitungan mundur, obatnya akan saya masukkan. Siap ya? 3, 2, 1. Tahan santai aja, jangan panik, relax saja. Relax, santai, jangan turun obatnya, santai aja, jangan ditelan, santai aja, ditahan. Tahan. Tahan aja, tahan. Semakin lama semakin bagus. Semakin lama semakin bagus, suaranya jadi lepas, jadi lebih plong. Nah, nggak nyangkut nanti suaranya. Udah nggak serak-serak lagi nanti. Tahankan, obat yang masuk jangan ditelan. Santai aja, santai, nanti enak nih habis liburan, enak, pernapasannya enak, bau mulutnya hilang, tenggorokannya jadi lebih lega. Tahan, belum 1 menit lagi, belum 1 menit, tahan nggak, sekali lagi aja, 30 detik lagi, tahan. Biar hasilnya lebih bagus, biar hasilnya lebih maksimal. Santai, tahan, relax. Santai, tahan, relax. Tahankan. Sedikit lagi, 20 detik lagi. 20 detik. 10 detik lagi. 10 detik. 5 detik. Oke, sekarang tutup mulutnya. Oke, tampung di situ ya. Buka mulutnya, tahan.